No tinc proves físiques, visibles. No tinc cap morat, no tinc l'ull inflat, no tinc la geniva sagnant ni ossos destrossats. I jo em pregunto, com demostrar que les agressions han sigut reals, que les pèrdues de feina han existit, són de veritat, que el joc mai ha estat igualat, que era trampós, estava trucat. Tu no em veus, ni d'aquí ni d'allà. Dius que no em saps ubicar, a cap càsting que et semblo encaixar. I jo dic que sóc d'aquí i em rastres d'allà. I jo parlo de ser i tu parles de semblar. I jo dic, què és semblar? Semblar catalana, semblar japonesa. Què és? Al mòbil em surt un vídeo. Un boxejador amb els ulls inflats, escopint sang, rastres del passat, diu "Nobody cares about your history until you win". I aquí segueixo caminant, perquè el combat no ha acabat i jo pujo al ring, però el que vull és ballar. No soy tu inspiración, no soy tu reverso, no soy la inmigrante que se integra, no soy la poeta antirracista, no soy tu chinita. Soy el vapor que asciende a risa, un alma rocosa que se lamenta. Soy una plegaria de querer. Quiero una transferencia de poder abstracta y una transferencia de vulnerabilidad concreta. Quiero ralentizar mis sueños y hacer del dolor materia oscura. Quiero mantener un entusiasmo ingenuo, sustituir la sierra dentada por musgo, cortarme las uñas y salir por patas. Quiero hacer 3 saludos al sol, atesorar un beso largo y lascivo, estornudar chiribitas, mear lejía entre horas conservantes que me salve la mitología. Quiero dejar de correr hacia la meta de salida y empezar a perseguir el brillo del amanecer inflamado. Ja no estic farta. M'he tornat indiferent i insensible a les preguntes, les mirades, les assumpcions de com em pensen els altres. La primera gota de la meva essència és assumir que no sóc d'aquí. Em dic Talk to Me en llengua colonial o em feliciten pel meu català. I després arriba el joc de cadires, on com bufons decideixen el meu tro. Sento el microanàlisis, de la vestimenta, dels accessoris, del cabell i de la cara. Pantalons i camises, un penjó i una arracada. Em disseccionen, sense maldat, per saber si fer-me petons o donar-me la mà. Em disseccionen a mi i a la meva alteritat. I ja no estic farta. Potser sí cansada, potser també orgullosa, de crear-me normalitat amb les altres. ¿Quién eres? Mujer. Mujer? Cis. O Racializada. ¿Pero de dónde? ¿De dónde de verdad? Jo sóc d'aquí, d'allà i del més enllà, de la ficció i de la realitat. Soy Hija de Eva. Hija de María, hija de Lamping, pero no del Espíritu Santo. Mi lengua materna, la del Titanic y sus cantos. y en mi documento de identidad queda rastro de lo que robasteis a mis ancestros. No os importa el quién, os da morbo el qué. Y fetiche el dónde. And I want you to care. And I want you to act. Ayer nos llamaron forasteras con temor. Hoy nos miran, avaros. Otro territorio inexplorado. Miro a estos orgullosos ciudadanos que dicen, libre flujo de capitales, pero no de personas. And I want you to care. And I want you to act. Pero no seré hoja caduca. Ni vosotros el viento que me cuestiona y me hace caer al suelo. Formaré parte de los anillos del árbol que no talasteis. Seguiré viviendo del sustrato de mis tierras y alimentada por mis raíces. And I want you to care. And I want you to act. Farem cim estimades. Ja ho veureu. Això passarà.